Classe 1006, terzo Giampiero Campo, secondo Giancarlo Manzo, primo Salvatore Giacalone. Attenzione, attenzione, Mario. classe. Turi, guarda qua, Turi, guarda. Classe Resistart Plus, classe 1150, Vincenzo Coraci.